Bir ikâye daa bilem. Bizni qorandamızda böyle bir yaşayış olıp keçken. Bunı maña anam ayta edi. Anama babası aytqan. Meni qarbabam, anamnıñ babası, meni qarbabam anama onı öz vaqtında aytqan. Qarbabam piane çala edi. Çalğanda yırlağan, ağlağan. Anam sorağan, Ne içün ağlaysız, baba, degende, soñ qarbabam bütün başından kelip keçken şeylerni ayta. O, evlene bir Alime degen qızğa Bağçasaraydan. A doğulma o Alime degen ne, doğulma yalıboylular. Olar anda köçip kelgenler, Yekaterinanıñ vaqtında köçip kelgenler, Degirmenköyden Süyürtaşqa kelgenler. İ qarbabam olarnı körip, tanış olıp, o qıznı seve, evlene. 14 yıl ömür eteler, olarnıñ balaları olmay. 14 yıl degende, Alime bita bir oğlan tapa. Ondan bir yarım yıl keçer-keçmez bir yükü de ola. Amma bir hastalıq tiyip o oğlançıq öle, Alime bita oğa pek yana, Alime bita da ekinci balasını tapıp yetiştiramayıp, o da öle. Qarbabam pek yana, o qadar yana, o qadar büyük bir bir yanıq tüşe qarbabamnıñ başına. O qadar büyük bir yanığı vaqtında Tebertide qadı dostu bar eken. O adam kelip qarbabama böyle bir aqıl tanışa. Abduraman, dey, er şey adam içün, dey, sen evlen, dey. Qarbabam öyle fikirde de yoq eken, öyle fikirde degil eken, öyle asıl aqılına da kelmey eken, em istemey eken evlenmege. Ne de olsa o adamnı aytqanını diñley qarbabam. Bizim köyde bir 22 yaşında qart qız bar eken. O vaqıt 22 yaşında qız qart sayıla eken. Ayşe eken adı. O qadı o qızğa evlen, dey. Seni, dey, o pek seve, dey. Qarbabam oğa evlene. Amma o tekaran terbiyasız eken o Ayşe. O Ayşe oqumağa, Quran oqumağa bilmey, arapça oqumağa vapşe bilmey. Ana abdez alıp, ekisi otura ekenler Quran oqumağa, onı Quranı balaban, şrift balaban bukvalardan yazılğan, qarbamqı yufaq. Qarbam bir bet açqanda, o da bir bet aça eken. Oğa kerek eki bet açma, bu bet. Qarbabam onı ana öyle ayneciligini begenmey. Kimerde soñ oquyıq dese, yoq, men oqup olamayım, dey. Amma qarbabam episini bile, düya ne olğanını. Soñ bir qarbabamnı soyu kele, bir oğlan, 19 yaşında, açlıq yılı, Qarlezden kele. Qarbabam degirmeni bar, bay. O oğlanğa, o oğlannı qaldıra o gecesi de, men, dey, saba saa at araba berim, dey, anı çuvallardan da un berim, dey, alıp ketersiñ de, qorandañnı etersiñ, dey. O oğlan öksüz eken, babası yoq, qorandaları balaban. O oğlannı qaldırsa, oğa, dey, töşek qoy dese, Ayşege, Ayşe azbarda cürgen minderlerini qoyıp, onıñ üstüne yatqıza. Qarbabam kelip baqsa, acına, ıncına. O oğlanğa bütün qamerede olğan töşeklerni ortağa qoydurttıra da, çıq bunıñ töpesine yat, dey. Etmeñ, dayı, dese de, çıq yat, em bir de siy töpge çıqsın, dep öyle qarbabam o oğlannı yatqıza töşekke, barıp Ayşege yedi talaq, dey, birden ayıra. Sekiz ayım, doquz ayım vsego yaşağanlar episi, bar-bar edi, sekiz-doquz ay yaşağanlar. Ana öyle etip, öyle etip qarbabam onı ayıra. Tatar aşı içün aytıñız. A, a, da, da. O, qarbabam onı bir kere daa sınap baqa. O, Ayşe kerçekten qarbabamnı pek seve eken. O qadar seve eken, bilmeyim asılda, bir. Bir künden bir kün qarbabam işke kete saba. Soñ bu Ayşe özüni sevdirgenini bildirecek olıp, qarbabamdan soray, Sizge dey, ne pişireyim, dey, aqşam kelgende ne isteysiz aşamağa, dey. Qarbabam dey, ne pişirseñ, onı aşarıq, Ayşe, dey. Soñ, dey, qarbabam pek tatar aşı seve eken. Aysa, men sizge tatar aş pişirim, dey. Yahşı, dey qarbabam. Ayşe soray. Qaç tane pişireyim, dey. Qartbabam añlamay bunı, nesini, aytqanını, ne aytqanını añlamay. Şaqa etkendir daa, dep, qartbabam buğa bir 500 dane pişir daa, dey. Qartbabam saba kete, aqşam kele, işten boldurıp, bu tatar aşın qoya, qartbabam ortağa qoya, sofrağa qoya, başlaylar aşamağa. Ayşe birden, Toqtañ, dey. Qartbabam ne olğanını bilmey, ne oldı, dey. Siz, dey, 500 dane pişir dep ayttıñız, dey. Men 500 dane pişirdim, mınadan başlayıq, sayayıq, dey. Qartbabam, dey, bu aqıldan eksikim yoqsam, dey, baqa köre bu şaqa etmey, kerçek ayta. Ayda, Ayşe, dey, sen aşağanıñnı say, dey, men de aşağanımnı sayarım, dey, qalğanı da sayarıq, dey, ana qaç dane olğanını bilirik, dey. Amma bu oğlandan da böyle mesele olğan soñ, qartbabam bunı tekaran eksik saya, aqıldan eksik saya, yedi talaq dep.